kuyoba mnandi, kuyoba mnandi, kuyoba mnandi, kuyoba mnandi. Sesiphelele sonke ezulwini, sesiphathisiwe izethembiso zethu ezulwini. Kuyoba mnandi, kuyoba mnandi, kuyoba mnandi, kuyoba mnandi. Sesiphelele sonke ezulwini, sesiphathisiwe izethembiso zethu ezulwini. Ukuthula kwenkosi yenu Jesu Kristu makhe kube nani, ukuthula kwenkosi yenu Jesu Kristu makhe kube nani, ukuthula kwenkosi yenu Jesu Kristu makhe kube nani. Molweni bantwana bakababa bangena etempileni, uNkulunkulu anifuyise ukulungu ngaphiliyo. Inyawo zenu zimthwale zanzisa kule ndawo zimthwale isifuso esikhulu. My respected brothers and sisters and elders, isihloko sethu esifuna ukuthetha ngaso namhlanje is that die a failure. So, sweleka usisahluleki. So, in fact, we want to speak about death. What is death? So, but the theme or the topic yam namhlanje ithi die a failure. So, sweleka usisahluleki. One day, beske sa attend a conference, me and my colleagues, apho khona ibisithi topic die a failure. Now, I said, no, there's nothing like that. You cannot die a failure. You must die a hero. Die Superman, die strongman, die great man, die warrior, die champion. You cannot die failure. Now, but you know, the theme of this conference says, die a failure. My respected brothers and sisters and elders, bekukhona umuntu umprofeti apha apostle phakathi kwethu ebizwa ngokuba Archbishop Chijomo. Uye washumayela kakhulu ngokusweleka. He spoke about death. So, uthe xa iqala wasibuza as a congregation or as an apostle that what is death? Do you know what is death? Uyayazi ukuba kuyintoni na ukufa? Do you know what is death? So, my respected brothers and sisters, I want to ask myself and you today that what is death? Do you know what is death? Ngabe uyakwazi na kuyintoni na ukufa? Uthi ke utata xa ikakisa, death, it is when two people apart. Ukufa xa abantu ababini besohlukana. Omnye umuntu usuka ubunjwe ngodongo apha emhlabeni. Omnye uthathwe from ezulwini usuka ezulwini. Then lo usuka ezulwini uye wadepositwa kulo wenziwe ngodongo, then badibana waphila umuntu. Now, xa abantu babini besohlukana, then sibiza loo nto ukuba kukufa. Amen. So, when as a human being ukathathu usisiqu, then uphinde ube ngumoya, ube ngumphefumulo. So xa umphefumulo nesiqu zisohlukana, then we call that death. Amen. Yes. Then we call that death. So ukufa ke kuhamba kanjalo. Ukufa xa abantu ababini besohlukana. Omnye ubunjwe emhlabeni ngodongo, omnye usuka from uNkulunkulu ezulwini ongumoya. Now lo ngumoya ufakwa kulo usisiqu aphile umuntu. Now xa abantu bebili besohlukana, then sibiza loo nto ukuba kufa. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. But ke ndiyathanda ke ukuchaza kancinci okokuba ezulwini ingilosi, xa sithetha ngengilosi sivele sithi ingilosi nje. Kanti ingilosi zine-departments ezulwini. Sawuqala ndibale i-department kaGabriel. Leyo i-department ye-communication. Ingilosi emane ithatha imiyalezo kuNkulunkulu izise kuthi emhlabeni, iphinde ithathe nemithandazo yethu iyise kuNkulunkulu ezulwini, ithathe nemiyalezo ukuba masiphuphe okanye siprofite izise emhlabeni njalo njalo. UGabriel in charge of i-department of communication. Ile yafike imali yakho ngokuzawuza uJesu. Communicator la uNkulunkulu uzawubeka umntana sibelekweni sakho. So it's an angel of communication.
Now kubekho enye ingilosi ebizwa ngokuba uRafael, ingilosi yophilisa, a healing angel. Ilaa ngilosi leyana uJesu Kristu ufikela umlwelo le uyifunda kuJohn chapter 5. uJesu Kristu ufikela umlwelo le for 8 years at Bethesda. Now xa ifika kuwe uyafuna na ukuphila umlwelo yena xa uchaza ngale ngilosi ibiza ukuba uRafael. Uthi anamntu xa sithe isithunywa sezulu sabagxobagxobha amanzi andiphose etanqe echibini sesithe sithunywa sezulu kuRafael, ingilosi ephilisayo. So uyabona ukuthi i-order ezulwini umlwelo lona 38 years uthi anam xa ethe amanzi agxotsha-gxotsha andiphose etanqe, ingilosi egxobagxobha lamanzi nguRafa. That's why uNkulunkulu naye xa sibiza sithi Jehova Rafa, ngamanye amagama uJehova osiphilisayo. uMoses xa ehamba nama-Israyeli uhamba wabona uNkulunkulu xa ebaphilisa ngenyoka yobhedu, waphinda wabaguqulela amanzi aqarha eMara, wathi Jehova Rafa, ngamanye amagama uJehova igqirha lethu. Amen. Now kuphinde kube khona enye ingilosi ebizwa ngokuba uMikael, yona ingilosi esoloko iphethe iswede leyilwayo. Xa kukutrouble soloko esilwa uMikael, lo usilwela kwimoyeni emibi nakuSathane. That's Michael, uMikael. Now ingilosi endifuna ukuthetha ngayo kakhulu khona ingilosi ebizwa ngokuba nguAzraeli, ingilosi yokufa. Xa kufike isuku lwakho losweleka, xa kufike i-hour yakho yosweleka, xa kufike i-minute yakho okanye i-second yobumphefumulo wakho aphume esiqwini sakho, ufike ingilosi ebizwa ngokuba uAzraeli, ingilosi yokufa. Once wafika uAzraeli ufika athathe umphefumulo awukhuphe esiqwini sakho. So ingilosi yokufa eyona ngilosi endifuna ukuthetha ngayo, because today we want to speak about death. So the question, so i-theme yethu namhlanje ithi die a faith. So my respected brothers and sisters and elders, I just want to mention that life is not about winning or losing, but it's about what we're fighting for. So ubomi akho ngawina okanye ngokuluza, into ebalulekileyo ukuba yintoni lokuyilwela. Because sometimes ebomini uyakwazi ulwa ube successful kanti ulwela into wrong. Sometimes ebomini uyakwazi ukulwa uluze kanti ulwela into right. Uyakwazi ufaila ulwe ufaile kanti ulwela into right. So life is not about winning or losing, but it's about what we're fighting for. Amen. So xa sinokubuyela nje emva ukubalisela nje kancinci, ukhona omnye umama ebestrong kakhulu e-Israel ebethanda uxabana no-Elijah, thanda uxabana no-Eliya. Lo mama igama lakhe ngu-Isabel. Now uIsabel ebeba successful kwi-fight zakhe bezini, ebelikrotikazi, kodwa into ebelwela icala likaBahali, which is ebe-opposer uNkulunkulu. So ebe-strong and ebe-achieve successful, but yedwa ngumtsala zonke. Now kuphinde kube khona omnye umuntu utata walapha eSouth Africa obizwa ngokuba nguChrisani. uChrisani was fighting for freedom, but kodwa yena unfortunately ngeshwa zange ayibone freedom, but kodwa Shem wayelwela into right. So that's why I'm saying life is not about winning or losing, but it's about what we're fighting for. Because sometimes uyakwazi ulwela into right, faith. Uyakwazi ulwela into wrong, ube successful, upass. Can you see? So uNkulunkulu akazukujaja ngoba uye wafika emhlabeni wapasa okanye uye wafika wafeyila. Into uNkulunkulu ezam-entertainer xa efika ezulwini azakubuza yona ukuba yintoni le nto uyilwela. So aka-entertainwa i-winning or i-lost yakho, i-entertainwa ngoba yintoni le nto uyilwela. Amen. One day besikhe sabaliselwa kuQuran, sibaliselwa nge-group. It was a group of people. But the Bible, I mean, Quran, if they were non-believers, now we figure Prophet Muhammad, come and join us, come and join Islam. Muslims now, Babu's question, but if Sikhs join Islam, what are we going to get in return? In don't say humanity. Now we are Pendula, Muhammad, what is Jannah? Ijena ligama less Arab okanye ligama le Muslims liminisha izulu or heaven. So uthi bakhe nangena na joina le army kaNkulunkulu nizawubona izulu ireward yezaba izulu. Now yangena le group yabantu balwa abancedisa Muslim ukulwa ne-enemy zabo. Now as babesilwa balwa one of the soldiers isweleka kwicala kaNkulunkulu.
Now lasweleka lisotsha lahamba la ezulwini layolinda. Now kwasweleka noMuhammad. Now uNkulunkulu wabuza lisotsha wathi who are you? Now laphendula isotsha like I'm a soldier. Now uNkulunkulu uyabuza ukuba ubulwela eliphi icala? Wathi benilwela, I was in your army, I was fighting in your army, oh God. Now uNkulunkulu wathi ya Muhammad, who is this? Now Muhammad now aphendula wathi oh God, oh Allah, oh God, this is your soldier, and he was fighting, he was in your army. Now uNkulunkulu wathi your reward is heaven, come and enter in my glory, in my heaven. So elo Joni elo labona izulu kanjalo. So lalwa imfazi uJoni lohluleka, but kodwa ke ekuhlulekweni kalo lalulwele lelayo. So hence I'm saying life is not about winning or losing, but it's about what were you fighting for. Amen. But the topic here bisithi die a failure before sahluleke. Let me come back. Now the last part elifuna nje ukuyibalisa because of yangithusa le line xa ifika ithi die a failure, that no, you cannot die a failure. You must die a champion, die a hero, die strong, die a great man, die a superman. You cannot die a failure. Now, xa beqaqisa kule conference, bese explain la bathi one day bekhona uJohn noPeter. Now uJohn ephile emhlabeni iphupha lakhe ukuba ene isalary stable, abe nemoto yakhe enhle, abe nendlu yakhe enhle, abe nefamily yakhe qha. Now uPeter yena i-aim yakhe wayefuna ukwakha imall ezi-9 kuzo zonke provinces zase-South Africa. Now but baphila but xa sibalisela ngestory uJohn wamanager wafumana isalary stable, wafumana imoto enhle, wafumana indlu enhle, wafumana ifamily ayifunayo. Now yena on the other hand Peter wakwazi ukwakha imall ezi-4 but ezi-5 akakwazi uzakha imall. Now bafikelela ke ngoku kwi-deathbed zabo, baleli kwii-bed zabo zokusweleka. Now wathi uJohn, oh thanks Almighty God, because undiphile isalary ebendiyifuna ndayifumana, wandipha imoto ebendiyifuna ndayifumana, wandipha indlu ebendiyifuna ndayifumana, wandipha nefamily ebendiyifuna ndayifumana. Wathi so now I'm dying like a champion because zonke amaphupha wami ndiwafezekisile. Now xa igqibayo wakhala uPeter kweli cala wathi oh God, I'm dying and I'm dying a failure because of I had a dream of building 9 malls. Bendinephupha lokwakha ii-malls ezi-9 kodwa ndikwaze ukwakha 4, ezi-5 andikwazanga uzakha. Now ndisweleka ndisisahluleki. Now bahamba basweleka yaphuma imimoya yabo baya ezulwini. Now xa befika ezulwini bafika wabalisa same thing wabalisa uJohn wathi I'm proud to die a champion, I'm proud to die a hero. Now kwanikwa ichance uPeter wakhala wathi I'm dying and I'm dying a failure. Now uGabriel wacacisa wathi Peter, you are not a failure, it's just that your dream was bigger than John's dream. So uthi iphupha lakho belilikhulu kakhulu, so that's why ufikelele ixesha lakho loba ngolusuku emhlabeni ungekaligqibi. So I want to say to me and you, let us go and dream, but when we dream, we must dream big. Amen. So that we can die a failure. So if you will die a champion, no, you must know that your dream was too small. So let's go and dream, but when we dream, we must dream big so that we can die a failure. Amen. And also, just in addition, I just want to say, if ubona ingxaki ezininji ebomini bakho each and every day on a daily basis, ubona problem ezininji, which means there's a lot of activities happening in your life. Okay, ithini ukubekele kanje. Xa ebomini bakho ii-activities ezenzekayo ngosuku zimbalwa nee-problems zakho ozifumanayo zabambalwa. But if you are doing a lot of activities per day, then you will get a lot of troubles per day. So ii-problems ezenzekayo okanye ii-challenges ezi-arisayo elifini yakho on a daily basis zi-indicator i-number ye-activities that are happening in your life. Amen. So i-point yam isithi ke ngoku we have to die, but we must die as failures. Uyeza ungwe
Zulu Babeya uvuzwa wasemangcwabeni babona khaliswe wasekuqaleni. May the Lord be with you, may the Lord keep you, may the Lord be gracious to you, may the Lord lift his covenant upon you, may the Lord smile upon you, may the Lord be gracious to you. In the name of the Father, Lord God. Amen.